pero estoy de vuelta, estoy de pie y bien alerta. Ya es de madrugada y este ronqui ronque ya parece un tractor, y eso que ya le pegué en toda la cara para que ya se calle. Ay, no puedo dormir y esta bestia sigue ronca y yo no puedo con su ella le di en esa trompa con una chancla, le hice pum pum, le hice pum pum, le di duro. Hasta ya me dieron ganas de morderle un cachete pa' que respete. No deja dormir ni pedos, ha echado unos 17. Y aparte le apesta la jeta y me deja sin cobija toda la noche. ¡Qué rollo! Y la almohada la babosea y cuando se despierta parece un zombie. Ay, yo no sé por qué con este me metí. No me jodas.